Masih tempat kontainernya. Duduk sampai sini dikit. Oke. Ya turunin. Oke, kalau sudah ini kita buka kuncinya. Ini kita buka kuncinya. Ya, buka. Nah, naikin lagi. Weh, mantap kali. Mantap kali. Hey guys, kembali lagi bersama Jawa. Di sini kita bakalan unboxing satu Lego Teknik berserikan 42062 ya. Di sini umurnya 8 sampai 14 tahun. Di sini kita mendapatkan dua mobil, satu mobil kontainer, satu mobil pengangkat barang kayaknya. Di sini kita mendapatkan bisa bikin yang tadi atau bisa bikin yang beda. Jadi kayak 3 in 1 tapi beda, ini misalnya jadinya 2 ya, bukan jadi 3. Di sini kita bakalan buka saja ya, nggak usah lama-lama ya, biar cepat ya. Aduh, mantap kali. Kita buka ya. Wes, udah dibuka nih. Ini ada solasinya. Kita buka. Pertama kita mendapatkan sebuah kainnya buat barang, kayak bikin kotak-kotak gitu. Petunjuk. Oh, petunjuk yang bikin satunya lagi kan. Barang lagi. Barang lagi. Barang lagi. Barang lagi. Stiker. Barang lagi. Dan petunjuk lagi yang beda ya. Satunya lagi beda ya ininya ya. Tuh. Buku panduannya beda. Jadi di sini aku bakalan bikin yang ini aja ya, kayaknya daripada yang ini. Mendingan yang ini ya kata aku ya. Ya guys, di sini kita mendapatkan part 1. Part 1, 2. Ini part 1 juga. Part 3, part 3, part 3. Di sini kita mendapatkan stiker, 2 buku panduan. Nanti kayaknya aku bakalan bikin yang ini aja ya, lebih simpel ya. Mendapatkan stiker, kita bakalan buka yang part satunya dulu ya. Ya, part 3 ya? Part 3 ya, part 3 kita masukkan yang ini ya. Ini besar. Ini udah dibagi 3 ini. Part 3, ini part 1, ini part 2, part 3. Jadi semuanya ada, banyak juga. Kamu mau bikin yang mana? Coba lihat bukunya dua-duanya. Ini lebih rumit yang ininya. Oh, ini jadi gini. Jadi gini. Oh ya, bagusin ya. Ya. Boleh. Wow. Oke deh. Mau mulai? Hujan. Kita lihat sambil time lapse. Saksikan.
jadi. Tinggal bikin kontainernya sama bikin mobil satunya lagi. Wek wok. Jadi yang mobilnya itu ini teh penggerakannya di sini magazine apa gearnya di sini gear apa sih? Buat steering, itu steeringnya di situ. Steering di sini bisa diputer-puter ya. Ini juga bisa dicopot, ya ini dicopot kayak gini. Di sini dicopot sama ininya bisa juga. Ya. Tinggal yang ini yang buat naikin itunya apa? Forklift ini. Ya, Forkliftnya. Forklift. Oke. Fork. Masih banyak. Banyak. Keren. Situ. Siap ngerakit? Enggak. Oke. Kita lanjut time lapse. Ini juga udah mau jadi mobil. Oke. Ini dikit lagi terus kita giniin, nanti kita masukin ke setelah itu masukin ke sini ya. Ya guys, ini udah jadi ya. Ini kita coba ngangkat kontainernya ya. Keren. Nanti kita nyobain ya. Ini putar-putar. Ini buat ke atasin, ini buat magehin, buat ngencengin, ini buat ngangkat kontainernya. Mana kontainernya? Ya guys, ini bisa jadi ini buat ngangkat kontainernya. Di sini ya buat ngangkat kontainernya. Ini buat naik turunin. Ini buat belok-belok. Dan kita coba ya guys ya. Kita naikin. Kita naikin. Terus kita pasin di sini. Jadi ini yang di sininya harus pas ke sininya ya. Jadi kita pasin, kalau sudah pas kita turunin. Kalau sudah turun, ini kita kunci, oke. Dan angkat. Let's go. Bisa dipanjangin juga kan?
Bisa, ini bisa dipanjangin seperti ini. Wey. Kita masukin lagi ya. Oke, masukin lagi. Masukin lagi ya. Ini kita belok-belokin dulu. Kita turunin ya. Tuh. Dua. Belok-belok. Terus ini mundurin dulu. Harus pas ya. Sama si tempat kontainernya. Duduk. Sampai sini dikit. Oke. Ya turunin. Oke, kalau sudah. Ini kita buka kuncinya. Ini kita buka kuncinya. Nah, buka. Nah, naikin lagi. Weh, mantap kali. Mantap kali, bukan kaleng-kaleng. Keren, keren nggak dik? Keren ya? Lama bikinnya nggak dik ini kakak? Lama. Dik suka Lego nggak? Suka. Mau Lego? Tapi yang ceweknya. Yang ceweknya. Kunci. Keren. Keren banget. Oke, sekian dulu ya. Dulu ya. Jatuh. Jatuh. Oke. Bye bye.